الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина дашца аьлла долу 40 хьадисах 12-гӀа хьадис ду вай доьшуш дерг. ХӀара хьадис дийцинарг عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббас ву, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнан дена, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, قال, цо аьлла: «نصرت بالصبا», Дала суна толам белла хьокхуш болчу мохца а. Ас-саба, цигахь оцу хьадисехь Пайхамар хьахийна болуш болу и мох а ас-саба олуш болу. هي الريح الشرقية, малхбалера хьахьокхуш болу мох бу иза. وهي التي وقعت في غزوة الأحزاب, Ахьзаб гӀазот долчу хенахь эцу меттигахь хьаькхна болу мох бу иза. وينزل الله المطر من أثرها في الغالب. Дукха хьолахь малхбалехьара хьахьокхуш болу мох а, иза шена тӀехьа догӀа догӀуш хуьлуш болу мох бу. ХӀара хьадис дийцинарг имам аль-Бухари, имам Муслим ву, цу шиммо дийцина цӀена хьадис ду хӀара. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисашкахь шена Дала делла долуш долу караматаш кхиболчу пайхамаршна хьалха хьахийна. Цхьана хьадисехь уьш пхиъ ду аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царах дуьйна ша некъ бан цхьа бутт хан нисча оццул йоккха хан йолчу хенахь а, йоккха меттиг йолчу хенахь, юккъехь дуьйна мостагӀчун даг чу кхерам тосу аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта дуьйна тӀам тӀехь хӀонц Дала хьанал йина ша шена. ХӀонц бохург оьрсийн маттахь аьлча трофей ю, дуьйна шел хьалха дӀабаханчу пайхамаршна хьанал хилла яц иза, амма Дала шена хьанал йина иза. Доккха шафаӀат делла шена, шафаӀатул Ӏузма олу цунах. Доккха шафаӀат делла шена Дала. Иштта доцца дешнашца, доцца алар долуш, боккха чулацам болуш долу къамел делла шена Дала. Ша кхин шел хьалха дӀабахана болуш болу пайхамарш, уьш къаьсттина шайн къоман бохкуьйтуш хилла бу, амма ша массо а адаман ваийтина ву аьлла. И пхи хӀума хьахийна цо цхьана хьадисехь, латтар латта дуьйна шена муьлххачу меттехь ламаз хан хоьттича, дӀа а хоьттина ламаз дан хӀара латта цӀандина шена, цӀена а дина шена. Иштта цуьнца оцу латтаца цӀано ян аьтту а бу, бусалба дерг хилийла цуьнан аьтту боцчу меттигехь, ламаз эцар тӀе делахь или лийчар тӀедоьжна делахь, таяммум цӀанъян дуьйна, цӀано ян аьтту бу цуьнан. Иштта хӀуманаш хьахийна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тайп-тайпана долчу хьадисашкахь. ХӀокху хьадисехь хьахийнарг хьокхуш болчу мохца Дала дуьйна толам белла шена аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.